Horlama ve apne cerrahisi günümüzün zor cerrahilerindendir. Evvelden çok büyük cerrahiler yapıyorduk ama son zamanlarda apne ve horlamayı öğrendikçe daha hastaya az zarar verecek cerrahiler yapmaya başladık. Burada önemli olan yapılan cerrahinin hastada herhangi bir sekel oluşturmamasıdır. Bu nedenle maksimum faydayı sağlayacak en uygun ameliyatı, hastaya en az zarar verecek ameliyatı yapıyoruz. Burunda bir tıkanıklık varsa, eğrilik varsa bunları düzeltiyoruz. Burun eti şişse bunları ses dalgalarıyla azaltıyoruz. Damağı sarkıksa damağını yine ses dalgalarıyla veya bir doku çıkartarak öne doğru çekiyoruz. Bademcik büyükse bademciği almanın çok önemli katkısı olduğu için bademciğini alıyoruz. Dil kökü büyük ise o zaman dil kökünde radyo frekansla küçültme veya robotla dil kökünü alma ameliyatları yapıyoruz. Sonuçlarımız da bu cerrahilerle oldukça başarılı.